Walaɣ daɣen deg uweḥḥi nniḍen tawwurt n igenni teldi. Taɣect-nni yecban ṣṣut n lbuq iwumi sliɣ tikkelt tamezwarut tenna-yi-d: "Ali-d ɣer dagi, ad k-d-ssekneɣ ayen ara yeḍrun sya ɣer zdat." Imiren kan, irfed-iyi Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Walaɣ yiwen ukersi n lḥekma deg igenni, win yeqqimen fell-as yettfeǧǧiǧ am iɛeqcan ɣlayen iwumi qqaren aẓru n jasp akked sardwan. Tislit n wenẓar tezzi-as-d i ukersi-nni n lḥekma, tettfeǧǧiǧ am tzeggzewt n weẓru n zzemrud. Akersi-nni n lḥekma zzin-as-d 24 ikersiyen nniḍen iɣef qqimen 24 lecyux yelsan llebsa d tamellalt, sɛan ɣef iqerrayen-nsen tiɛeṣṣabin n ddheb. Seg ukersi-agi n lḥekma tteffɣen-d lebruq, tuɣac akked ṛṛɛud. Zdat-s ceɛlent sebɛa teftilin ireqqen yellan d sebɛa n lerwaḥ n Sidi Ṛebbi. Zdat ukersi-nni yella daɣen am akken d lebḥer n ddjaj yeṣfan icuban ɣer weẓru n kristal. Di tlemmast-is akked leryuf-is bedden rebɛa lxuluq yeddren, ččuren d allen ɣer zdat ɣer deffir. Lxelq amezwaru ittemcabi ɣer yizem. Lxelq wis sin yecba ayenduz. Lxelq wis tlata yesɛa udem am win n wemdan. Lxelq wis rebɛa icuba ɣer igider yettferfiren. Rebɛa lxuluq-nni, mkul yiwen seg-sen yesɛa setta wafriwen, yerna ččuren d allen s wadda s ufella. Am yiḍ am wass ur ttsusumen ara, qqaren: "D imqeddes, d imqeddes, d imqeddes i yella Yillu, Sidi Ṛebbi, Bab n tezmert, win yellan si tazwara, yellan ass-a, ara d-yasen." Lxuluq-nni, mkul mi ara ttcekkiren ttḥemmiden win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma, win yeddren si lǧil ɣer lǧil, 24 lecyux-nni ttseǧǧiden daɣen zdat-s. Srusun tiɛeṣṣabin-nsen zdat win yeddren, ttɛebbiden-t, qqaren: "Tuklaleḍ a Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ, tamanegt d ccan akked lḥekma, imi d kečč i d bab n txelqit, kra yellan s lebɣi-inek i d-yettwaxleq."